Ҡиммәт шул бәхеттең, Ҡәҙерен белеп кенә тороғоҙ. Башҡортостан, изге Ватан, Башҡортостан, яҡты Ватан. Әйҙәгеҙ, хәҙер бергәләшеп уҡыйыҡ. Башҡортостан алтын бишегебеҙ, Ул бишектә беҙҙең ҡотобоҙ. И кешеләр, ҡиммәт шул бәхеттең, Ҡәҙерен белеп кенә тороғоҙ. Башҡортостан изге Ватан, Башҡортостан яҡты Ватан. Афариндар! Димәк, укучылар, был шигырь юлдарында нимә тураһында һүҙ бара? Алтын бишегебеҙ, изге Ватан, яҡты Ватан. Афарин, рәхмәт, бик яҡшы. Димәк, ә ни өсөн шагыйрь республикабыҙҙы алтын бишегебеҙ, ул бишектә беҙҙең ҡотобоҙ тип атай икән? Әйҙә. Башҡортостан ул беҙҙең тыуған еребеҙ, әсә теле унда, тыуған ерҙе онотмаҫҡа кәрәк. Онотһаң, һин кеше булмайһың. Әйе. Ҡәҙерләргә кәрәк. Ҡәҙерләргә, үҙ ереңде яратырға кәрәк. Шулай бит? Әйе, афарин, рәхмәт. Тимәк, шағир был юлдарҙа, шиғырында йырҙарыбыҙ, моңдарыбыҙ, йолаларыбыҙ һәм башҡа рухи байлығыбыҙҙы күҙ уңында тота. Әйтегеҙ әле, балалар, Башҡортостаныбыҙҙа ниндәй милләт вәкилдәре йәшәй? Кем һанап сығыр? Әйҙә, Сәлимә. Башҡорт, татар, урыҫ, сыуаш, мари һәм башҡалар. Әйтергә кәрәк, һәр бер халыҡтың үҙенең йолалары, ғөрөф-ғәҙәттәре, байрамдары бар. Балалар, һеҙ ниндәй байрамдарҙы, йолаларҙы беләһегеҙ? Һабантуй, кәкүк сәйе, ҡарға бутҡаһы. Афарин! Бына бөгөн мин һеҙгә дәрескә серле генә һауыт алып килдем. Был серле һауыттың эсендә нимә ятҡанын белер өсөн хәҙер йомаҡ тыңлағыҙ. Бутыр-бутыр бешкән ҡаҙан эсендә генә, һеҙ яратҡан байрамдың була түрендә генә. Нимә икән ул? Бутҡа. Бутҡа, дөрөҫ, әйе. Беҙ бөгөнгө дәрестә нимә тураһында һөйләшәсәкбеҙ икән? Төрлө байрамдар тураһында. Әйе, йола байрамдары тураһында һөйләшәсәкбеҙ һеҙҙең менән. Борон-борондан беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ниндәйҙер эште башлар алдынан, уңышлы килеп сыҡһын өсөн, теләктәр теләгәндәр. Бына бөгөн дә беҙ һеҙҙең менән ошо йола буйынса эш итергә булдыҡ. Ҡалғандар, тимәк, сығып, теләктәрегеҙҙе әйтеп, ошо яулыҡ таҫтамалдарҙы бәйләргә тейешһегеҙ. Әйҙәгеҙ. Донъяла имин булһын. Афарин, яҡшы. Артабан кем сығырға теләй? Сәлимә. Татыулыҡта, һаулыҡта йәшәйек. Әйҙә, Ғәлиә. Илебеҙҙә гел бәхет булһын. Амин, шулай булһын тип ҡуяйыҡ. Артабан. Ерҙә тыныслыҡ булһын. Әйе, ерҙә тыныслыҡ булһын. Ямғырҙа яуып, юл еңсен. Һый-хөрмәт, угощение, әйтем, поговорка, һынамыш, примета. Изге теләк. Әйе, ризамын. Бәндә һый-хөрмәт. Шулай. Әйҙә. Боронғо әйтем. Яҡшы. Яҡшы һынамыш. Әйе, афарин, килешәм. Матур туғайлыҡ. Афарин, дуҫлар. Ҡарға килеү, яҙ килеү. Ә яҙ килеү боронғо башҡорттарҙа йыл башы булған. Шуға күрә халыҡ уны тәбиғәткә сығып, ҙур байрам итеп үткәргән. Уҡыусылар, беҙ хәҙер һеҙҙең менән төркөмдәрҙә эшләйәсәкбеҙ. Тимәк, беренсе төркөмгә түбәндәге эште тәҡдим итәм. Ошо фотоһүрәттәр буйынса һеҙ һөйләмдәр төҙөргә тейеш булаһығыҙ. Тимәк, беренсе рәт, беренсе төркөм менән. Аҙаҡтан фотоһүрәттәрегеҙҙе алыштырып, һөйләмдәр төҙөрһөгөҙ. Ҡайһы төркөм әҙер, уҡыусылар? Төрлө ризыҡ, һый-хөрмәтте өйҙән өйгә йөрөп йыйып алғас, бер йәмле туғайлыҡта майҙан ҡорғандар. Яҡшы, ризамын. Балалар һәм ололар матур итеп байрам үткәрәләр. Ярай. Беҙ беләбеҙ бейергә, тик белмәйбеҙ башларға. Бер уңға, бер һулға, әйләнәбеҙ урында. Мы умеем танцевать, но не знаем, как начать. Раз сюда, два сюда, повернулись без труда. Уҡыусылар, һынамыштарҙың кемгәлер беренсе яртыһы, кемгәлер икенсе яртыһы бирелгән. Әйҙәгеҙ, шуларҙы беҙ уҡып үтәйек. Тимәк, беренсе һынамышты кем уҡый башлар? Әйҙә, Нәркәс. Беренсе мартҡа тиклем ҡара ҡарға күренһә, Дауамы кемдә? Кем тағы? Әйе, бик яҡшы. Афарин, ултырығыҙ. Икенсе һынамыш. Әйҙә, Әдилә. Ҡара ҡарға килгәс, Дауамы кемдә? Бер айҙан ҡар китер. Әйе, ҡара ҡарға килгәс, бер айҙан ҡар китер. Яҡшы. Һәм өсөнсө һынамыш. Кем уҡыр? Ҡарға түбән осһа, Әйе. Кем тамамлап ҡуйыр? Әйҙә. Ямғыр булыр. Дөрөҫ. Афарин. Уҡыусылар, һәр бер йола байрамының үҙенең атрибуты була. Бына һеҙҙең алдығыҙға ла бер нисә атрибут ҡуйылған. Әйҙәгеҙ, асыҡлап үтәйек. Теге йәки был атрибут ниндәй йолаға тура килә икән? Бына мин ҡулыма нимә алдым? Бутҡа. Бутҡа. Тимәк, был ниндәй йола байрамына тура килә? Ҡарға. Ҡарға бутҡаһы. Яҡшы. Нимәне күрәһегеҙ? Икмәк. Икмәк. Әйе, ҡулды күтәреп яуап бирәбеҙ. Ул ниндәй йола байрамына тура килә? Әйҙә. Сөмбөлә байрамына тура килә. Әйе, яҡшы. Ул Сөмбөлә байрамы ҡасан үткәрелә икән? Көҙ көнө үткәрелә. Әйе, уңыш байрамы, шулай бит? Хәҙер мин ҡулыма нимә алдым? Әйе, бешкән йомортҡа. Һабантуйҙа, дөрөҫ. Уҡыусылар, әйтегеҙ әле, ә рус халҡының ниндәй йола байрамдарын беләһегеҙ? Әдилә. Масленица. Әйе, тағы ла кем ниндәй байрамды белә? Әмир? Пасха байрамы. Әйе, яҡшы. Тағы ла, тағы ла. Сәлимә? Әйе, Осенина, афарин да. Уҡыусылар, ә ҡарға бутҡаһына оҡшаған ниндәй байрам бар рус халҡында? Әйтегеҙ әле. Әйҙә. Масленица байрамы, әйе. Ә нимә менән оҡшаған икән? Ниндәй оҡшашлыҡтары бар был байрамдарҙың? Әйҙә. Ҡара бутҡа байрамында бутҡа ашайҙар, ә Масленица байрамында ҡоймаҡ. Әйе. Хәҙер экранға күҙ һалығыҙ, һеҙгә диалог бирелгән, тимәк, ошо диалогты үҙегеҙ дауам итергә тейеш булаһығыҙ. Буш урындарға яңы һүҙҙәр ҡуйып яуап бирәһегеҙ. Тимәк, беренсе һорау шундайыраҡ яңғырай. Шулайыраҡ яңғырай, һин ниндәй йола байрамдарын беләһең? Кем яуап бирергә теләй? Әйҙә. Ҡарға бутҡаһы, кәкүк сәйе һәм Сөмбөлә байрамы. Әйе, яҡшы, афарин. Экранға иғтибар менән ҡарайбыҙ. Беренсе һорау. Ҡарға бутҡаһында нимә бешерәләр? Дөгө бутҡаһымы, әллә тары бутҡаһымы? Әйҙә. Тары бутҡа. Яҡшы, афарин. Килешәһегеҙме? Дөрөҫ. Ошо дәрес өсөн кем үҙенә ниндәй баһа ҡуйыр? Әгәр ҙә бишле билдәһе икән, ҡыҙыл түңәрәктәрҙе күтәрәбеҙ. Әгәр ҙә дүртле билдәһе икән, күк түңәрәктәрҙе күтәрәбеҙ. Әйҙә ҡарайыҡ әле. Кем үҙенә ниндәй баһа ҡуйыр бөгөнгө дәрескә? Тимәк, беренсе рәт күтәрҙек. Тимәк, кемдер үҙенә 5 ҡуйған, кемдер